inimesed räägivad praegu sellest, mis meid lähitulevikus ees ootab. Tõepoolest, mu sõbrad, see on väga ebatavaline, see on paljude inimeste jaoks isegi vapustav, kuid osa inimeste jaoks on see kaunis ja suurepärane. Kuid mis toimub praegu maailmas, miks on nii palju hirme, miks on nii palju paanikat, miks on nii palju arusaamatusi, mida sellega teha, miks kõik räägivad sellest, mis tuleb ja mis toimub? Ja me näeme muidugi seda, kuid vähesed inimesed räägivad sellest, mida me peaksime tegema. No ja me näeme muutusi, tõsised muutused, katastroofid, sõjad, hävingud, konfliktid, haigused ja nii edasi. Tõepoolest, me ei saa seda eitada, kuid mu sõbrad, mida sellega peale hakata? Vähesed räägivad sellest, kuidas edasi elada, kuidas kõik see oskuslikult üle elada, et mitte sattuda nendesse katastroofidesse, kuidas neist planeedi muutuste teravatest nurkadest mööda saada. Me räägime sellest 26. jaanuaril kell 18:00. Me mitte ainult ei räägi, vaid me otsime igale keerulisele olukorrale väljapääsu ja lahendusi. Mu sõbrad, ma võin teile öelda täie vastutustundega, et kõik, mis toimub meie maailmas, meie elus, see ei ole juhus ja meie elu praegune hetk ei ole samuti juhus. Inimkond on juba väga pikka aega liikunud kõige selle poole, mis praegu toimub. Inimesed on rikkunud kosmoseseadusi. Inimesed on need unustanud, inimesed on unustanud rõõmustada, inimesed on unustanud andestada, inimesed on unustanud üksteist tõeliselt armastada. Omakasu vihkamine, ahnus, agressiivsus, kõik see on saanud inimelu normiks. Ja see, mida me praegu näeme, on iga inimese mitteõige käitumise tulemus. Me räägime sellest ja mitte ainult ei räägi, mida me praegu muidugi teeme, vaid me leiame lahenduse nendes väga keerulistes olukordades. Ma tean täpselt, et väljapääs on olemas. Rohkem kui 15 aastat oleme aidanud inimkonda. Me aitame inimestel lahendada nende keerulisi olukordi, probleeme ja haigusi. Uute kohtumisteni, sõbrad!